أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما والحقني بالصالحين رب زدنا علما والحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك
ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين. يقول أئنك لمن المصدقين. أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ. قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ. فَاطَّلَعَ فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ. قَالَ تَاللَّهِ إِنْ كِدْتَ لَتُرْدِينِ. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. صدق الله العظيم. Saffat suresinin 50, 51 ve sonraki ayetleri. فَاَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَأَلُونَ. Bazıları diğerleriyle buluştular, karşı karşıya geldiler, konuştular, muhatap oldular birbirleriyle. فَاَقْبَلَ بَعْضُهُمْ. Birileri diğerlerine yöneldi konuşmak için. عَلَى بَعْضٍ يَتَسَأَلُونَ. Birbirlerini soruşturdular. Kimsiniz? Kimlerdensiniz? Necisiniz? Nerede yaşadınız? Ne zaman yaşadınız? Hangi zaman diliminde yeryüzünde yaşadınız? Sizin zamanınızda hayat nasıldı? Hangi elçi zamanında yaşadınız? Allah'ın sizin elçi vasıtasıyla gönderdiği kurallar nasıldı? اَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَأَلُونَ. Cennettekiler, onların sahip oldukları nimetler, içinde bulundukları ortam, bunlardan Cenab-ı Hak bahsetmişti önceki ayetlerde. Şimdi de onların kendi tavırlarından, kendi durumlarından, birbirleriyle olan münasebetlerinden bahsediyor. فَاَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَأَلُونَ. Bazıları diğerlerine yöneldi. Diğerlerinin yanına vardı veya diğerlerine doğru baktı. Soruşturmaya, konuşmaya başladılar. Demek ki doğrudan, baştan itibaren konuşmamışlar demek ki. Bir zaman sonra, arada bir F harfi var. اَقْبَلَ fiili var. Yöneldiler, birbirlerine doğru bakındılar. Birbirleriyle kontak kurdular ifadesi var. Bu demek oluyor ki cennete girdiklerinde muhtemel ki ilk önce nimetlerle haşır neşir oldular. Nimetlerin tadına baktılar, cenneti tanıdılar, cennet hayatını, cennetin zevklerini tanıdılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yeminle söylüyor, cennete giren insan kendi yerini daha önceden biliyormuş gibi gider tanır. Nasıl ki bir hayvan akşam döndüğünde yerini, yurdunu, ağılını kendisi bulursa, cennete giren kişi de kendisine ait olan yeri, Cenab-ı Hakk'ın kendisine hazırladığı yeri dünyadaki meskeninden çok daha emin bir şekilde gider kendisi bulur. Orada onlara buralar sizindir, size burası ayrıldı diye taksimat eden veya ne bileyim tapu memurları gibi dağıtan, taksimatta bulunan, yer gösteren kimselere hacet yoktur, ihtiyaç yoktur. O kendi yurdunu, kendisi için hazırlanmış olan yeri gider kendisi bulur. Muhtemel ki ilk anda girdiler, yerlerine, yurtlarına gittiler. Saraylarına, köşklerine, odalarına çekildiler. Bir zaman sonra da فَاَقْبَلَ بَعْضُهُمْ. Artık etrafa, komşular kim, etrafta kimler var, başka kimler buradalar,
Onlarla konuşmaya, muhabbet etmeye yöneldiler. Fe'ekbele, buradaki ikbal fiili, yönelme fiili, bunun bir zaman sonra olduğunu ihsas ettiriyor. Yoksa girişte, daha kapı ağzında, ilk baştan birbirleriyle konuşmuş olsalar, sanki ekbele fiili o zaman beraberdiler zaten, birlikteydiler, girişte yahut girmeden önce. Oracıkta zaten iç içeydiler. Bir ayrılma, bir fasıla olmazsa arada, ikbalde sanki zahid olur gibi. فَاَقْبَلَ. Bir de cennetle ilgili ayetlerde önce nimetlerin sıralanmış olması, nimetlerden bahsedilmiş olması ve nimetlerden sonra فَاَقْبَلَ derken onlar birbirlerine yöneldiler. Bazıları diğerlerine yöneldi. Ne yapmak üzere? يَتَسَاءَلُونَ. Soruşturuyorlar. Sizler kimlerdensiniz? Siz kimsiniz? Ne zaman yaşadınız? Ne zaman dünyaya geldiniz? Hangi zamanda öldünüz? Gerçi artık ölüm tarihi önemli değil. Hangi zamanda yaşadınsa, 3 aşağı 5 yukarı insanların ömürleri bellidir. 40 olmuş, 50 olmuş. Onu oradakilerin merak edeceğini sanmıyorum. Esas merak edecekleri birbirleriyle ilgili, dünyaya ne zaman vardın? Hangi dönemde yaşadın? Hangi zamandaydı? Belki müminler diğerleri konu edildikçe, yani diğer ümmetlerden insanlarla karşılaştıkça, biz sizi tanıyorduk. Hani şöyle şöyle olmuş, hani sizin peygamberiniz böyle yapmış, biz sizi biliyorduk deyince onlar diyecekler ki siz bizi hep onları tanıyorsunuz, bunları tanıyorsunuz. Sonrakiler hep öncekileri tanır olacaklar. İçlerinde bir ümmet olacak ki bütün ümmetlere tanık olacak. O da Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak biz sizi onlara tanık olarak getirdik dediği ayeti bazı müfessirler böyle anlıyorlar. Ümmet-i Muhammed bütün ümmetlere tanıktır. Çünkü onlar hepsiyle alakalı malumata sahiptir. Hud'un kavminden birileriyle karşılaşsalar hemen derler, ha siz Hud kavminden misiniz? Falanca muhitteydi değil mi? Evet. Peygamberimiz Hazreti Hud aleyhisselam, işte sizde şu kötü alışkanlıklar yaygındır. Şöyle demişlerdi. Salih peygamberle karşılaşsalar, deve mucizesini, mucize öncesi başlarına gelenleri, şehirdeki eşkıyaları ve sözleşip Hazreti Salih'in mucize olarak sunduğu deveyi kesmeye nasıl sözleştiklerini, içlerinden en şakî olanın bunu yapmaya yöneldiğini ama azabın umumi geldiğini, 3 gün öncesinden Hazreti Salih'in azap ile onları uyardığını veya azabın gelişini ironik bir dille onlara müjdelediğini vesaire söyleyince diğer ümmetler diyecekler ki yani siz bize tanıksınız, siz bizi görmüşsünüz, bilmişsiniz gibi. Nereden bu malumat? Onlar diyecekler ki bize Cenab-ı Hak kitabı indirdi ve biz kitapta ta Nuh'tan hatta Adem'den itibaren insanlığın geçirdiği evreleri, insanlığın ümmetlerin başına gelen şeyleri haber aldık, oradan biliyoruz diyerek müminler diğer ümmetlerin, Hazreti Peygamber'in ümmetini kastediyorum, diğer ümmetlerin hallerinden, en azından ortamlarından ve hangi dönemde yaşadıklarından kabaca malumat sahibi olacaklar. Ve o malumatlarıyla birlikte daha fazla şeyleri belki soracaklar, öğrenecekler. Ve sonra da belki bireysel deneyimler, şahsi deneyimler. Çünkü ümmetlerin deneyimlerinin yanı sıra insanların cennette anlatacakları şahsi deneyimler. Kendileriyle ilgili olan şeyler. Ayette de konu edilen şey şahsi deneyim. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ İçlerinden biri diye Cenab-ı Hak cennet halkının kendi aralarındaki diyaloglarından bir örneği aktarıyor. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ Biri onlardan dedi ki اِنِّي كَانَ لِي قَرِينٌ Benim bir kankam vardı. Yakın bir dostum vardı. Yakın bir arkadaşım vardı. Diyerek söze böyle başladı. Ayette Cenab-ı Hak onun dilinden benim bir arkadaşım vardı. Kâne lî sahibun yahut sadîkun yahut buna benzer başka bir kelime değil de garîn kullanınca müfessirler bundan işkillenmişler. Kur'an-ı Kerim'de karinin geçtiği bir başka yer var. Bir yerde daha geçiyor.
استعيذ بالله ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين. Kim ki Rahman'ın zikrinden, Rahman'ı anmaktan veya Rahman'ı anmaya vesile olan Kur'an'dan, Rahman'ın gönderdiği bu uyarıdan yüz çevirir, gözünü kaçırırsa, yaşu, önünde dursa bile, görmezden gelirse, nukayyid lahu şeytanen, bir şeytanı ona eşleştiririz, bir şeytanı onunla eş yaparız, hem de bağlarız onları birbirlerine. فَهُوَ لَهُ قَر۪ينَ O artık onun kankasıdır. O artık onun karini. İşte bu ayette geçen ifade. Karin. Onunla artık o eştir, birliktedir. Oradaki şeytanı da müfessirler sadece bildiğimiz cinni şeytanlar olarak anlamıyorlar. شَيَاطِينَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ İnsanlardan da olabilir, şeytanlardan da olabilir. يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا İnsanların cinleri var, şeytanların cinleri var. Bunlardan hangi türden olursa olsun şeytan olması yeterli. Birbirlerine sözün süslü ve bezenmiş olanını, aldatmacalı olanını kandırmak maksadıyla birbirlerini aldatmak, birbirlerine menfi yönde kılavuzluk yapmak için habire propaganda bulunuyorlar, propaganda yapıyorlar. يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ زُخْرِفَ الْقَوْلِ غُرُورًا Böyle bir şeytanı ona ekleriz, eşleştiririz. O artık onun yoldaşı olur. O artık onun kankası olur. Burada benim bir karinim vardı derken öyle birini mi kastediyor? İster cin olsun, ister insanlardan bir kanka olsun. Ama muhtemel ki bu insanlardan olmalı. Çünkü biz hali hazırda bu ayeti, hayatı yaşayanlar olarak eğer cinlerden bir şeytan varsa kankamız, bunun belki vesveselerine maruz kalıyor, onun içimize saldığı düşüncelere, propagandalara maruz kalıyor olsak da biz onları tanımayız şahsen. Onları bilmeyiz, böyle bir kankam var. Değişse mesela, yerine başka biri kanka gelse fark etmeyiz yani. Ha, bunun huyu suyu değişti, eskisi daha farklı propaganda yapıyordu, biraz daha becerikli yahut beceriksiz. Ayırt edemeyiz, bilmeyiz. İçimize düşürülen bazı şeylerin farkındayız. Hissiyatımıza gelen, aklımıza gelen diye tarif ettiğimiz ve muhtemelen şeytanların vesvesesi diye tanımladığımız şeylerin farkındayız ama bunu şahsileştiremeyiz. Şahsileştirmeyi bilmeyiz yani falanca şeytan diye. Dolayısıyla bunun dünyadaki hayatından bir kankasından bahsetmesi, bunun herhalde kendisi gibi bir insan olan bir şeytandan bahsediyor. Böyle bir arkadaşı. Yakulu, o buna dermiş ki yahut demiş ki, muzari geldiğine göre dermiş ki diyelim. Yakulu e inneke le minel musaddiqin. Sen de mi tasdik edenlerdensin? E inneke le minel musaddiqin. Sen de mi inananlardansın? Sen de mi bir ahiret yaşamı olduğuna, yaratıcının var olduğuna, ölümden sonra اَاِذَا مِتْنَا öldüğümüzde وَكُنَّا تُرَابًا toprağa dönüştüğümüzde وَاِدَامًا ve kemiklere ayrıştığımızda اَاِنَّا لَمَد۪ينُونَ biz tekrardan cezalandırılacak mıymışız? Sen de mi buna inananlardansın? يَقُولُ اَاِنَّكَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِينَ Bu iki kişiyle ilgili tefsirlerde bunların İsrail oğullarından iki kişi olduğu, hatta ilk baştan ortak oldukları, sonra ayrılırken 7.000 dinar her birine olmak üzere parayla ayrıldıklarını, 7.000 dinar biri, 7.000 dinar biri, birinin o 7.000 dinarlık kazançla İşte ilk baştan ev aldığını, arkadaşını çağırıp bu evi kendisine gösterdiğini, böyle bir yatırım yaptım diye. Sonra arkadaşının oradan ayrılınca, ya Rabbi benim eski ortak böyle bir yer almış, güzel de bir yer almış. Ben şimdi o 1.000 dinarı senin uğrunda harcayacağım, sen bana cennetten bir yer ayır diye dua ettiğini. Akabinde adamın güzel bir hanım bulduğunu, birincinin. Sonra onunla evlendiğini yahut evlenmek üzere olduğunda arkadaşını çağırıp gösterdiğini, onun görüşünü aldığını,
O oradan ayrılınca yine benzer şekilde ya Rabbi arkadaş güzel bir hanım bulmuş kendisine. İkinci 1000 dinarını buna harcıyor. Ben de bu 1000 dinarımı senin uğrunda harcıyorum. Sen bana cennetten bir hanım ayır dediğini. Böyle sıralı her defasında da 1000'er dinar gidiyor. Herhalde akıllarda kalsın diye. Ama mantığı itibariyle Cenab-ı Hak için harcandığında boşa gitmeyeceğini bu manayı veren bir kıssa var. Ve bu kıssada o iki ortaktan bir tanesi sonunda parasız kalıyor bütünüyle. Çalışacak bir yer arıyor kendisine. Orada burada çalışayım derken eziyet ediyorlar. En iyisi eski ortağımın yanına gideyim. En azından o bana iyi davranır diye düşünüyor. Onun yanına vardığında çalışmak istediğini söyleyince o demiş ki ya 7000 dinar senin vardı, 7000 dinar da benim vardı. Ne oldu da sen bu hale geldin? O baştan anlatmak istememiş vesaire. Sonra o demiş ki bak sadece iş değil, ben sana 1000 dinar da fazladan para veririm, önemli değil. Ama senin azından şu paranın başına ne geldiğini bana söyle, ben de tedbirimi alayım, aynı duruma düşmeyeyim diye. O da sıkışınca demiş ki ben onları aziz ve hakim olan Cenab-ı Hakk'a borç olarak verdim. O bana ahirette onları geri verecek deyince, o esnada muhtemel ki kıssada öyle geçiyor, el eleymişler veya tokalaşmış haldeymişler. O bunu duyar duymaz derhal elini çekmiş ve demiş ki e inneke le minel musaddikin, sen de mi inananlardansın? Yekulu e inneke le minel musaddikin. O an itibariyle arkadaşlık bitmiş, o an itibariyle dostluk ve sıcaklık bitmiş. Değil mi ki sen de inananlardansın? Yoksa sen de mi o tasdik edenlerdensin? E inneke le minel musaddikin. Bu haliyle, soru bu biçimiyle dünyada o günlerden bugünlere yaşanıp devam etti ve bütün inanmayanlar, inananları hep böyle bir hayret ile, hep böyle bir aşağılayıcı istihza ile karşıladılar. Yoksa siz de mi inananlardansınız? Yoksa siz de mi öylelerindensiniz? Hani var ya, şöyle olanlardan diye tarif ettiler. E inneke le minel musaddikin. Şimdi cennetteki bu zat arkadaşlarına anlatıyor. Bana böyle derdi. Demişti. Sen de mi inananlardansın? E inneke le minel musaddikin. Eyle mitna. Biz öleceğiz de. Ve kunna turaben. Toprak olacağız da. Ve idamen. Ve kemiklere ayrışacağız da. E inna le medinun. Sonra cezalandırılacağız. Öyle mi? Demiş idi. Kâle hel entum muttali'un. Dedi ki siz muttali misiniz? Görmekte misiniz? Bizim Türkçemizde de var bu muttali olmak fiili. Görmek, vakıf olmak, haberdar olmak gibi manalara geliyor. Muttali'un, muttali misiniz siz dedi, görüyor musunuz siz dedi. Fattala'a ve bakındı, baktı. Yine aynı fiil, ittala'a fiilini kullanmış. Fera'ahu ve onu gördü. Demek ki bunlar bir şeyden muttali olmak istediklerinde, muttali olmak istiyorlar, artık onun aracı neyse. Yani biz haber almak istediğimizde bugün TV'yi, televizyonu açıyoruz ve ondan sonra görüyoruz. Haberdar olmak istediğimizde, bilmek istediğimizde eskilerden ayrı bir araç bu. Açıyoruz televizyonu, bakıyoruz. Cennettekilerin nasıl bir böyle imkanları var ki? Hadi muttali olalım diyorlar ve muttali olmaya kalkınca yani görelim bakalım bu arkadaş o sana böyle diyen nerede şimdi diye muttali olmak istiyorlar. Hel entum muttali'un, bir bakalım mı? Bir muttali olalım mı? Ne dersiniz? Kale hel entum muttali'un, canınız çekiyor mu? Şimdi belki canları istemeyebilir. Derler ki dur şimdi ateş mateş göresim yok benim diyebilirler. Yahut ya dün ben baktım benim için kokuluyor, gerek yok belki derler. Dolayısıyla canları istiyor ya istemiyor, onu sordu nezaketen. Hel entum muttali'un, var mı canınız çeker mi? İster misiniz bir muttali olalım?
Demek ki öyle an be an hazır bir sahne değil o. O muttali olmak isteyecekler ve o sahne bizim düşündüğümüz gibi ekrana düşürülen renkler de değil. Belki de bütün çıplaklığıyla üç boyutlu getirilen bir şeydir, bilemiyoruz. Ama muttali olacaklar, olmak isteyecekler. Bunun aracı nedir? Orada birilerine mi emrederler? Memurlarım vardı, düğmesim vardı, bilmiyorum. Ama böyle sordu. Hel entum muttali'un? Biz deriz de çay içer misiniz gibi. Hel entum muttali'un? Ne dersiniz, bir muttali olalım mı şuna diye. Muhtemel ki o bu arkadaşıyla ilgili anlatımını daha teferruatlı verdi. Burada sadece iki ifade var. Bana inananlarda benim bir karinim vardı. İnananlardan mısın? Tasdik edenlerden misin? Ölüp dirildiğimizde, öldükten sonra dirilip cezalandırılacağımıza dair. Bu kadar. Özeti bu. O muhtemelen anlattı. Dedi ki o şöyleydi, böyle zengindi, beni şöyle aşağıladı. Böyle böyle dedi. وَدَخَلَ جَنَّتَهُ وَهُوَ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ قَالَ مَا أَظُنُّ أَنْ تَب۪يدَ هَذِهِ اَبَدًا. Bazıları bu Kehf suresindeki iki arkadaşı da bununla ilişkilendiriyorlar. Aynı kişiler olabilir diye. Aynı kişiler değilseler de dünyada bu tür ilişkiler, bu tür diyaloglar hep iki kişiler arasında çok geçmiştir. İnananla inanmayan arasında. O Kehf suresindeki örnekte yine taraflardan dünyevileşen, dünyayı elde eden diğer arkadaşına caka satmak için onu kendi cennetine, yani kendi bahçesine çağırır ve ona der ki girdiklerinde bahçesine مَا أَظُنُّ أَنْ تَب۪يدَ هَذِهِ اَبَدًا. Ben buranın ebediyen zail olacağını zannetmiyorum. Burası kalıcı, sağlam yaptım ben burayı. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً. Ben öyle saatin matin geleceğine inanmıyorum. Saatin gerçekleşeceğine inanmıyorum. Saat derken kıyamet kastediliyor. Ben ahiret diye bir inanç tanımıyorum. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً. وَلَئِنْ رُدِدْتُ اِلَى رَبِّي. Tut ki öyle bir şey oldu ve ben benim yaratıcıma geri döndürüldüm. لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Döndürüldüğümde de bundan daha hayırlı bir karşılık bulacağımdır elbet. Bir de böyle yanları var onların. Diyorlar ki, Kureyş müşriklerinde de vardı bu. Ahiret inancını reddediyorlar. Ama tut ki böyle bir şey olursa, ahiret olursa, biz daha iyisini göreceğiz o zaman ahirette. Niye? Diyorlar ki, bak dünyada bu kadar güzelini verdiğine göre bize, ahirette bunun daha fazlasını verecek demektir. Allah bizi seviyor kardeşim, bizimle ilgileniyor. Bak bakalım sizin durumunuz mu iyi, bizim durumumuz mu iyi? Ehsenu esafen ve riya. Bir kendinize bakın, bir de bize bakın. Bize bakın. Bakın bizim evlerimiz, barklarımız, hanımlarımız, çocuklarımız bize veriyor. Çünkü bizi seviyor. Bizden hoşlanıyor. Allah zengini sever. Herkes zengini seviyor, Allah da zengini seviyor. Onlar kendi akıllarınca herhalde Cenab-ı Hakk'ı da zenginlere sırnaşan biri gibi tasavvur ettiler. Allah niye bu çulsuzları sevsin? Pis kokuyorlar zaten. O da böyle bizim gibi iyi kokan, ki güzel giyinen. Kimseleri seviyordur herhalde. Bizi seviyor olmalı ki bize veriyor. Aksi takdirde bizi cezalandırmalıydı. Bin beter etmeliydi. E dur bakalım. Bir de böyle düşünceleri var. Diyor ki وَلَاِنْ رُدِدْتُ اِلَى رَبِّي. Döndürülecek olsam da لَاَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Bundan daha güzelini verecek demektir bana. Muhtemel ki arkadaşına bunları da söyledi. Böyle de derdi. Derdi ki sen kendi haline bak, biz gitsek oraya öyle bir şey olmayacak ama olsa bile o beni yaratmış olan bana daha güzelini verecek. Sen hiç kafanı yorma. Böyle derdi. O aşağılayıcı, istihza edici bütün şeylerini anlattı. Kur'an-ı Kerim bize bunlardan sadece temeli itibariyle ahirete inanmayıp istihza ettiği bilgisini verdi. Böyle detay verince İnsanlar tabii ki öfkelendiler, kızdılar. Oradakiler onun bu aşağılayıcı tavrından rahatsız oldular. Böyle bir anda merak uyanır tabii. Canları çekti, bir görsünler şunun halini. Şu ne durumdadır, bir vakıf olsunlar diye.
Cenab-ı Hak diyor ya, اِنَّ الَّذ۪ينَ اَجْرَمُوا كَانُوا مِنَ الَّذ۪ينَ اَمَنُوا يَضْحَكُونَ Mücrimler müminlerin üstüne gülüp duruyorlardı. وَاِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ Yanlarından gelip geçtiklerinde, yanlarına uğradıkça يَتَغَامَزُونَ kaş göz ediyorlardı. Bunlar da onlardan, bak şunun haline diye aşağılıyorlardı. Onların tesettür olsun diye giyindikleri, kuşandıkları şeyleri istihza ile karşılıyor, hafife alıyor. Hatta bazıları çıkıp yırtıyor, parçalıyordu. وَاِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ En hafifiyle kaş göz ediyorlar. وَاِذَا انْقَلَبُوا اِلَى اَهْلِهِمْ اِنْقَلَبُوا فَكِهِينَ Evlerine dönseler, ailelerine dönseler, arkadaşlarının yanına gelseler, yolda gördüklerini bunu bir eğlence aracı yapar, bir eğlence konusu eder, birbirlerine anlatırlardı. Gördüm, şöyle kapanmış böcek gibi tutup ezeceksin onu diye hırslarıyla, kinleriyle konuşur, istihza eder, hafife alır, eğlence konusu ederlerdi. Bakın o ayetlerde Cenab-ı Hak adım adım onların dünyadaki inanmayanların, inananlara karşı olan bu alaycı, aşağılayıcı, istihza ile dolu yaklaşımlarını teferruatı ile veriyor. Çünkü ayetin sonunda taşı gediğine koyacak. وَاِذَا انْقَلَبُوا اِلَى اَهْلِهِمْ اِنْقَلَبُوا فَكِه۪ينَ Muhtemel ki bu da arkadaşlarını anlatırken, işte bir gün benim çocuklarımı aşağıladı, bir gün benim hanımımı aşağıladı, ondan sonra bizim yolumuza engeller çıkarıyordu, dikenler koyuyordu, çocuklarımın okula gitmesine mani oluyordu, hatta okuldan kovmuştu, onlar da inanıyorlar diye. Şöyle ortamlar yaşattı bize, anlattı tabii ki. وَاِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَاِذَا انْقَلَبُوا اِلَى اَهْلِهِمْ اِنْقَلَبُوا فَاكِهِينَ وَاِذَا رَأَوْهُمْ Görselerdi, gördüklerinde قَالُوا اِنَّهَا اُلَا اِلَى ضَالُونَ Bunlar sapkınlar, bunlar yoldan çıkmışlar, yolsuzlar, bir yolları yok, hayatları amaçsız bunların, bir şey elde edecekleri yok, perişan haldeler, sapkınlar derlerdi. قَالُوا اِنَّ هَا اُلَا اِلَى ضَالُونَ Belki aradaki ayetleri şimdi getiremedimse de ayetin sonunda فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ Bugün de diyor Cenab-ı Hak فَالْيَوْمَ işte bugün de ah o gün var ya فَالْيَوْمَ işte bugün فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا Bugün de iman etmiş olanlar فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ Onlar da bu kez kafirlere gülüyorlar. عَلَى الْاَرَائِكِ يَنْدُرُونَ Tahtlar üzerine kurulmuş bakıyorlar. Demek ki müminlerin muttali olmak için sinemaya gitmelerine gerek yok. Cennette. Muttali olmak istiyoruz dediklerinde daha kendileri tahtlarında oturdukları halde önlerine geliyor. Alel ara iki tahtları üzerindeler. Yandurun bakıyorlar. Hel thuvibel kuffaru ma kanu yefalun. Kafirler yapa durduklarını, vaktiyle yapa durduklarını, karşılığını iyicene görüyorlar mı? İyicene bu karşılığı, bu azabı tadıyorlar mı diye gülerek, eğlenerek müminler kafirleri izliyorlar diyor Cenab-ı Hak. Güzel bir söz var. Halkın dilinde ne diyorlar? Son gülen iyi gülenmiş. İşte Cenab-ı Hak da öyle söylüyor. فَالْيَوْمَ Bugün de müminler gülüyorlar. عَلَى الْاَرَائِكِ Tahtlar üzerine kurulmuş. Kafirlere baka dururlarken bakıyorlar ki nasıl iyi karşılık görüyorlar mı? Azabı iyi tadıyorlar mı? هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفَعْلُونَ Böyle bir şey bu. Bu da kimi müfessirlerimize göre cennet nimetlerinden bir tanesi. Zalimin cezalandırılışını görmek. Adaletin tecellisini görmek. Bu öyle bir kıvanç ki, bu öyle bir tat ki diyorlar, bu cennetlik bir tat. Zalimin azaba uğradığını, zalimin zulme, zalimin cezalandırıldığını görmek. Buna tanıklık etmek. فَطَّلَعَ فَرَآهُ ف۪ي سَوَاءِ الْجَح۪يمِ Önce arkadaşlarına sordu, ne dersiniz, bir bakalım mı, bir izleyelim mi?
Fettala ve baktılar. Feraahu onu gördü. Fî sevâil cehîm. Cehîmin tam ortasında gördü. Fiilin tekil gelmesi fettala. Cenab-ı Hak yine benim bir arkadaşım vardı diyen üzerinden gidiyor. Diğerlerinin izlenimini değil, bize onun izlenimini veriyor. Bu şu demek, o güne kadar da aklına gelmemiş. Yine deminki noktaya dönüyorum. Cennete girdi, nimetlerle coştu. Sevinçle o ortamı yaşadı, o hayatı yaşadı. Bir zaman sonra arkadaşlarına yöneldi, onlarla muhabbet etti. Sonra aklına geldi. Dedi ki ya benim bir arkadaşım vardı. Siz böyle anlatınca benim de aklıma geldi. Hadi bir bakalım mı dedi. Ve bakınca bu onun ilk izlenimi olsa gerek ki فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ onu cehimin tam ortasında gördü. Cehim dediği cehennemin adlarından bir tanesi. Belki onun özel bir bölümü yahut herhangi bir adı, normal cehennem der gibi. Cehimin tam ortasında fi sevâil cehîm, ateşlerin tam ortasında gördü. Kâle bu kez ona seslendi. Demek ki bizim televizyonlar gibi sadece yayın yapmıyor, karşıya da doğrudan iletişimi sağlıyor. Ona dedi ki tallâhi in kitte leturdîn. Allah'a yemin olsun, tallâhi in kitte, neredeyse başarıyordun. Leturdîni, neredeyse beni geri çeviriyordun. Az kalmıştı ki benim üzerimde başarılı oluyordun. Tallâhi in kitte leturdîn. Ya sen beni az kalsın yoldan çıkaracaktın dedi ona. Onu o azabın ortasında görünce tallâhi, ve bunu yeminle söylüyor. Demek ki onun propagandasından, onun kara propagandasından, onun bunun imanına dönük olumsuz yaklaşımından oldukça etkilenmiş, oldukça etkilenmiş ki ben kıyısından döndüm diyor. Neredeyse muvaffak oluyordun benim aleyhimde. Tallahi in kitte leturdîn. Velau la ni'metu rabbi lekuntu minel muhtarîn. Rabbimin nimeti olmasaydı ben de senin gibi orada hazır olanlardan olurdum. وَلَوْ لَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ Benim de Rabbimin nimeti olmasaydı senin gibi orada hazır olanlardan olurdum. Cenab-ı Hak bu zatın söylediği, onunla bu kontağında konuşmasında muhtemel ki başka şeyler de söyledi. Ama sanıyorum ilk sırada bunları söyledi. Ya söylediği şeylerin en önemlisi bunlar. Cenab-ı Hak bize bunları aktardı. Dikkat ederseniz, hani şimdilerde bu sencil bencil hikayesi var ya, bunun cehimin tam ortasında gördüğü, azabın tam ortasında gördüğü kişiye, eminim ki bize sorsalardı ne demiş olabilir diye, herhalde ilk anda aklımıza gelen, nasıl iyi oldu mu, azabı iyi çekiyor musun diye, karşı tarafın bu durumuyla ilgili bir şey söylerdi diye. Ben en azından böyle bekliyordum. Fakat ayette bize ihbar edilen sözünü düşündüğümde doğrusu ne olduğunu, akla ilk önce onun gelmesi gerektiğini anladım. Düşünün ki dünyada yan yanaymışlar ve onun o propagandasından etkileniyor zaman zaman. Acaba o mu doğrusunu yapıyor? Bunlar mı doğrusunu yapıyorlar acaba? Bu dünyayı böyle yaşıyorlar. Biz kendi hayatımızı yanlış mı yapıyoruz yoksa diye etkileniyor. Allah'ın hidayetiyle, Cenab-ı Hakk'ın tutmasıyla bir şekilde imani çizgisini devam ettirmiş. Onu o olanca vahim azabın şiddetiyle, vahim azabın ortasında görünce aklına ona sen nasıl iyi yanıyor musun demekten önce ulan ben de mi az kalsın burada yanacaktım diye kendisi aklına geldi. Kıl payı yırtmışız o vahameti, o azabın şiddetini, dehşetini görünce ondan önce kendisini düşündü. Ve kendisiyle ilgili bu kıl payı yırtmasını, bağışlayın, kurtarmasını, paçayı sıyırmasını, dolayısıyla onun azabın içindeki durumundan önce kendisinin nimet içerisindeki durumunu değerlendirdi. Zihni onu ele almaktan öne gidip, ele almaktan önce kendi nimetini değerlendirmeyi seçti. Çünkü insan her şeyden önce kendisiyle ilgilenir.
Yani o sahneye bakınca dönüp birbirlerine "Oh ne güzel iyi yanıyorlar" demekten önce birbirlerine döner dönmez "Ya Allah bizi kurtarmış" dediler. Ve o azabın o dehşetinden ilk önce oradan kurtulmuş olmanın nimetini düşünebildiler. Akla ilk önce bu geldi. Görür görmez dediler ki "Ulu az kalsın bizi de çıkarıyordun yoldan. Ve lehu la ni'metu rabbi. Rabbimin nimeti olmasaydı lekuntu minel muhdarin. Ben de senin gibi o azaba hazır edilenlerden, azabın içine çekip getirilenlerden olacaktım." Bir başka husus, cennetteki bu şahsiyet, cennetteki bu insan azabı gördükten sonra dedik ki kendi içinde bulunduğu nimeti, dünya hayatını imanla tamamlamış olmanın bu büyük servetini düşünüyor. Ancak bunu kendisine değil Rabbine hamlediyor. Cenab-ı Hak'tan biliyor. وَلَوْ لَا نِعْمَةُ رَبِّي Rabbimin nimeti olmasaydı, Rabbimin beni çekip çevirmesi olmasaydı, Rabbimin beni esirgemesi olmasaydı, لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ Bunu Allah'tan biliyor, kendi çabasından, gayretinden, direncinden, sebatından değil, Rabbimdendir diyor bu. Cennettekilerin o dünya hayatlarıyla ilgili dönüp baktıklarında iyi hallerini Cenab-ı Hakk'a hamlettikleri anlaşılıyor. Böyle ifade ettikleri anlaşılıyor. وَلَوْ لَا نِعْمَةُ رَبِّي Rabbimin nimeti olmasaydı لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ Ben de sen gibi orada hazır edilenlerden olurdum. اَفَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ Herhalde biz artık ölecek değiliz. Hala kafa aynı yerde. Bir kez daha cehenneme düşmenin ihtimali var mı diye düşündüler. اَفَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ Herhalde bir daha ölecek değiliz. Belki sahneden kesildiler. Yani oraya bakmaktan döndüler birbirlerine. Oradan kurtulmuş olmanın büyük sevincini yaşadılar, oraya düşenlerden olmamanın. Sonra da içinde bulundukları nimetin kalıcı olup olmadığını, ya bir daha öyle bir yere gitme ihtimalimiz yok değil mi, eminiz arkadaşlar diye bunu sorguladılar. Efeme nahnu bimeyyitin. Herhalde bir daha ölecek değiliz değil mi? Dediler birbirlerine. Hatırlamak istediler ölümün bir daha olmadığı bilgisini. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme yerleşince arada bulunan bir mekana Allah'ın emriyle bir melek ölümü getirdi. Ve ölüm de o gün öldürüldü. O gün ölüm kesildi, boğazlandı. Bir hayvan suretinde düşünün bunu. Bu cennettekilerin sevincini ve keyfini bir o kadar daha artırdı. Aynı şekilde de cehennemdekilere olumsuz tesir etti. Onlar da bundan, ölümün de artık öldürülmüş olmasından, ölümün de yok edilmiş, kaldırılmış olmasından rahatsızlık duydular. Cennettekiler bunu biliyorlardı, bir kez daha ölüm yok diye. Ama cehennemi görünce, herhalde bir daha oraya düşmenin, bir daha oraya düşme ihtimalimiz yok değil mi? Sadedinde bunu sorgular bir biçimde, dediler ki birbirlerine, اَفَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ Herhalde bir daha ölecek değiliz değil mi? اَفَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ اِلَّا مَوْتَتَنَا الْاُولَى Hayır, hayır. İlk ölümümüz dışında bir daha ölüm yok bizim. O ilk ölümümüz vardı. Ondan sonra artık bir daha ölümümüz yok. اِلَّا مَوْتَتَنَا الْاُولَى وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّب۪ينَ Dolayısıyla rahat olun. Azaba falan düşecek değiliz. Bizim için artık azap söz konusu değil. Bize Cenab-ı Hak eman verdi. Burada kalacağımıza dair garanti verdi. Yok böyle bir ihtimal. Çünkü ateşe düşmenin ihtimali dahi o gördükleri azabın, o nedenli vahim bir azap ki bundan Allah'a sığınıyoruz. O kadar vahim bir azap ki onu izlediler. Oraya bir kez daha düşmenin ihtimali dahi olsa, cennetlerin ortasında dahi olsa keyifleri kaçacak, huzurları kaçacak, canları sıkılacaktı. Belki hiçbir tadı artık tadamayacak, hiçbir zevkten, lezzetten keyif alamayacak kadar rahatsız olacaklardı. O yüzden birbirlerine döner dönmez hemen bunu sordular. Bir daha ölecek değiliz değil mi? Arkadaşlar bu böyle kesindi değil mi diye.
Efeme nahnu bimeyyitin. Kendi içlerinde, kendi aralarında bunu konuştular. İlla mevtetenel ula. İlk ölümümüz hariç. Ve ma nahnu bimuazzabin. Hayır, hayır. Bizim için artık azap yok. Bir daha bize azap mazap geleceği yok. Bununla benzeşir mi bilmiyorum ama öğrencilik hayatımızda çok sınavlara girdik çıktık. Her sınav bir azap gibidir hadis altında. Bazen bazı sınavları işte bu son sınav derdim. Bundan sonra artık bu önemli ve en son sınav. Bundan sonraki sınavlar mühim değil derdim. Mesela ÖSS'yi böyle algılamıştım. Ama değil mi ki üniversitede de bir sürü sınavlar oldu. Hep üniversite sınavlardan kurtulmayı aradık. Üniversitenin son sınavında da, yani kendi o derslerdeki son sınavda da, bundan sonra bana sınav yok demiştim. Ondan kurtulmayı yani arıyorduk yani, böyle bir his vardı içimizde. Nereden bilelim yüksek lisans vesaire olacakmış, sınavlar yakamızı bırakmadı. Doktorada da herhalde bu son demiştim. Sonra bir şekilde Cenab-ı Hak doçentliği açtı önüme. Doçentlik sınavına giderken de oradan çıkıp geldikten sonra hocaya dedim ki hocam bana artık sınav yok değil mi dedim. Yani bunun artık bir tadına erelim. Ne zaman bu sınavdan kurtulacağız? O sınav hala var. Olması her şeyin tadını kaçırıyor. Bundan sonra bir sınav daha var mı? Bitmedi mi hala? Cennettekilerin bu içinde bulundukları nimeti yaşadıkları halde, bu zevki tattıkları halde azabın içinde olan birini görünce yahu bir daha ölür müyüz? Burası sonlanır mı? Bir daha yolumuz sınavlara, sınavlardan azap ihtimaline bir daha gider mi? Böyle bir ihtimal var mıydı sahi? Biri dese ki binde bir belki dese, öyle anlaşılıyor ki hiçbir tadları kalmayacak. Cennet olabildiğince zevkine rağmen, olabildiğince nimetlerine rağmen bir anda eriyip bitecek. Bu neyi gösteriyor? Çok vahim bir şey izlediler. Yani o adamla doğru dürüst muhatap olmadan kendi dertlerine düştüler. Akulu kavli hada ve estağfirullah el-azim li ve lekum ve lisairil mu'minin. Rabbena la tu'akhidna in nesina ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltahu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqata lana bih. Va'fu anna vaghfir lana varhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.